Нӕ фыдӕлтӕй нын ахӕм ныхас баззад: сывӕллон хӕдзары паддзах у. Цӕвиттон афтӕ у, кӕстӕртӕ сты царды цин, йӕ рӕсугъддзинад ӕмӕ ӕхсӕнады хуыздӕр фӕзындтӕ дарддӕр чи хӕсдзӕн, уыдон. Уымӕ гӕсгӕ тынг ахсджиаг сты сӕ хъомылад ӕмӕ ӕнӕниздзинадыл афоныл бакусын. Уыимӕ сын раззонд бацамонын. А изӕр ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм. Хъомылад алывӕрсыг у, фӕлӕ дзы абон бӕстондӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм дыууӕ ахсджиаг хъуыддагыл. Ӕрӕджы Ӕппӕтуӕрӕсеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы уӕнгты хъӕппӕрисӕй мыхуыры рацыд чиныг «Кӕстӕрты ӕгъдӕуттӕ». Бакуыста йыл ӕмӕ йӕ бацӕттӕ кодта Кучиты Руслан, мӕнӕ уын чиныг дӕр ӕвдисын. Йе рӕизӕр та не студийы уазджытӕ сты ӕгъдауыл ӕмӕ кӕстӕрты хъомыладыл, стӕй хистӕрты фарстатыл дӕр арӕх кӕимӕ фембӕлӕм, арӕх кӕимӕ фӕдзурӕм, уыцы адӕм. Се ппӕтӕн дӕр сты зонгӕ. Сты Туаты Руслан, Бургалаты Заремӕ ӕмӕ Кучиты Руслан. Кӕм кусут ӕмӕ цавӕр организацийы уӕнгтӕ стут, уыдон се ппӕт дӕр зонынц, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕ уыйбӕрц бӕстон нал дзурдзынӕн. Фӕлӕ уын бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Мӕ ныхас та райдайдзынӕн, ӕвӕццӕгӕн, Руслан, дӕуимӕ, уымӕн ӕмӕ чиныг саразӕг ды дӕ. Цӕмӕ дӕм фӕзынди хъуыды сӕрмагондӕй сывӕллӕттӕм де ргом аздахын? Ӕрдӕбонӕй куыд загътон, афтӕ, ома, уыдонӕй аразгӕ у нӕ фидӕн ӕмӕ уымӕн? Ӕви дӕм дӕхи хъуыдытӕ уыдис? Мӕнмӕ гӕсгӕ, дызӕрдыг дӕр ничи кӕны, Нӕ кӕстӕртӕ сты нӕ фидӕн. Нӕ фидӕн, нӕ адӕмы фидӕн, нӕ паддзахады фидӕн. Мӕ уыцы фидӕн абон куы нӕ йыл батыхсӕм, уӕд уыцы фидӕн куы рцӕуа, мӕ уыдон уыцы кӕстӕртӕ цыдӕр куыстуӕтты сӕргъы куы рлӕууой, адӕмы сӕргъы куы рлӕууой, уӕд, уӕд ӕдзӕллаг уыдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, абонӕй ноджы ӕдзӕллагдӕр. Мӕ уыцы хъуыды мӕм рагӕй уыди, ӕз Ӕртӕккӕ мӕ куы фӕрсиккат, ӕртӕккӕйы рӕстӕг ӕппӕты ахсджиагдӕр хъуыддаг цы у, зӕгъгӕ, паддзахад дӕр ӕмӕ ӕхсӕнады мидӕг дӕр, уӕд ӕртӕ хатты зӕгъин хъомылад. Уый тыххӕй мӕ хъомыладӕй цӕуынц иннӕ ӕвзӕрдзинӕдтӕ. Раст хъомылад кӕм нӕй, уым фидӕн нӕй, уым бирӕ цыдӕр цӕлхдуртӕ ӕмӕ ӕвзӕрдзинӕдтӕ фӕзыны. Ӕмӕ хъомылады куыст афтӕ у. Абон, абон, абоны куыст райсом фӕзындзӕн, иннӕ бон фӕзындзӕн. Абоны, абоны уавӕр та знон аразгӕ уыди, ӕндӕрӕбон аразгӕ уыди. Мӕ кӕд ӕндӕрӕбон ӕмӕ знон кӕмдӕрты цыдӕртӕ фӕуагътам, уӕд сӕ абон ӕвӕстиадӕй баххӕст кӕнын хъӕуы ӕмӕ сӕ сраст кӕнын. Ӕмӕ дӕ фӕрсон, ныртӕккӕ бӕлвырдӕй сывӕллӕттыл дзурӕм ӕмӕ ды та загътай хъӕуы хъомыладыл кусын. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр сывӕллӕттимӕ, уымӕн ӕмӕ йе рфӕстаг рӕстӕг мӕхӕдӕг дӕр куы акӕсын мӕ алыварс, уӕд хатгай афтӕ фӕкӕсы, хистӕртӕ ныххатыр кӕнут, фӕлӕ раст цыма уыдонӕн дӕр кӕмдӕр цыдӕр кӕнӕ бауайдзӕф кӕнын хъӕуы, кӕнӕ зонд бацамонын. Ӕнӕмӕнг, ӕрмӕнг фӕрсайӕдтын зӕгъдзӕн, ӕнӕмӕнг. Мӕ карӕнтӕй, зӕй мӕнӕ ацы студийы дӕр бирӕ хатты иу дзырдтам, бирӕ хистӕртӕ, бирӕ рӕстӕмбис кары адӕм хуымӕтӕг хъуыддӕгтӕ сӕхӕдӕг нӕ зонынц, ӕмӕ уыдонӕн сӕ бон бацамонын нӕу, кӕстӕртӕн дӕр. Сыхы алчидӕр фӕбады сыхы мидӕг ӕмӕ дын ӕрбацӕудзӕн гыццыл ахӕм фондзаздзыд сывӕллонмӕ дӕм йӕ къух ӕрбадаргъ кӕндзӕн, йӕ дам дардӕй хъӕр кӕндзӕн «Привет!» Мӕ уыдӕттӕ сты ӕгъдаудзинад ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Уыдон мӕнӕ афтид ирон ӕгъдау нӕ, фӕлӕ мӕнӕ этикет кӕй хонӕм, светский этикет, уӕздандзинад иннӕ адӕмтӕм дӕр, уым дӕр нымад сты, уым дӕр, уым дӕр афтӕ ӕмбӕлы. Ома дӕхи загъдау, ӕндӕрӕбон цы ауагътам, уымӕн ныртӕккӕ ӕвдисӕн абон уынӕм йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ, йӕ фӕстиуджытӕ. Руслан, дӕу дӕр афӕрсон, ды дӕр сымах иумӕйагӕй куыстат уыцы чиныгыл, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы домӕнтӕ куы фыстат уым, уыцы фӕткӕвӕрд, уӕд дӕхинымӕр хъуыдытӕ кодтай, мӕнӕ Йосы фӕзындӕй мӕ удхӕссӕг уынын, мӕнӕй аив куыннӕ у, дӕ зӕрдӕмӕ ныры дуджы ӕппӕтӕй тынгдӕр цы нӕ цӕуы? Ме мном дӕр сӕ загъта, ну, цыбыргондӕй, фӕлӕ бирӕ хатт ма сывӕллон дӕм йӕхӕдӕг не рбацӕудзӕн ӕмӕ дӕм нӕ хъӕр кӕндзӕни, дӕ бон хорз, фӕлӕ йӕ фыд ма йӕ ардаудзӕни, ацу мола хистӕртӕн сӕ къухтӕ райс. Хистӕр дӕм йӕ къух куы нӕ дӕтта, уӕд ӕй дӕхӕдӕг кӕдӕм дӕттыс? Бирӕ хатт хистӕртӕ ӕнӕвдӕлон вӕййынц, фӕлӕ ӕфсӕрмӕй чидӕр йӕ къух. Ӕз нӕ бафсӕрмы кӕнын ме фӕзӕгъын, цӕмӕ мӕм дӕттыс нӕ къух? Куы хъӕуа, уӕд дӕм ӕз бадзурдзынӕн. Ӕмӕ уайдзӕфӕй дӕр хъуамӕ ма тӕрсӕм, ӕмӕ кӕрӕдзийӕн уайдзӕф дӕр кӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ хистӕртӕй дӕр, мӕнӕ Руслан куыд загъта, бирӕтӕ сӕхӕдӕг раст сӕхи нӕ бадарынц, ӕмӕ йын адӕймаг хъуамӕ зӕгъа, у фынджы бадт йын нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ куы сыстон, уӕд ын ӕнӕмӕнг уайдзӕф бакӕндзынӕн. Мӕ кӕрӕдзийӕн хой куы нӕ кӕнӕм, бирӕ хатт адӕймаг искӕмӕн ма мӕхӕдӕг дӕр фӕзӕгъын, мӕнӕ хой дӕ разы раст куы нӕ кодта, къулбадӕг митӕ кодта, уӕд ын уайдзӕф цӕуылнӕ бакодтай? Ӕмӕ, дам, хер мӕхимӕ цӕмӕ къӕйных кӕнын. Зӕрдӕхудтӕй. Мӕхи маст хай цӕмӕн кӕнын? Йӕ ныййарджытӕ дӕр мӕм сныхмӕ уыдзысты. Ӕрыппын мӕхи цас зон, уыйбӕрц бауайдзӕф кӕнын, хъарм ныхӕстӕ нӕ фӕкӕнын, фӕлӕ лӕгъзӕй йӕм куы зӕгъай, афтӕ раст нӕу, зӕгъгӕ, уӕд дӕ бамбардзӕнис. Лӕгъз ныхас, лӕгъз митӕ, дам, гӕдийӕн дӕр, гӕди лӕппынӕн дӕр ӕхсызгон у. Мӕ сывӕллонмӕ лӕгъзӕй лӕг куы дзура, уӕд ӕй бамбардзӕнис. Ома, уайдзӕф кӕнын хъӕуы, фӕлӕ куыд ӕмӕ цы рӕстӕджы, уый хъуыдыгӕнгӕйӕ, стӕй ӕрдӕбонӕй бафиппайдтай, ома, нӕ кӕнӕм уыцы хъуыддаг арӕх, нӕ, ёй дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Ой, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Уымӕ дӕр ма раздӕхдзыстӕм, фӕлӕ ма мӕнӕ Заремӕйы дӕр афӕрсын хъӕуы. Фӕнды. Иумӕйагӕй куы ныхас кодтат ӕмӕ куы цӕттӕ кодтат ацы чиныгмӕ, уӕд уым иумӕйаг домӕнтӕ фыст ис, нӕ? Хи куыд дарын хъӕуы, фынджы уӕлхъус, хистӕры раз дӕхи хъуамӕ куыд дарай, фӕндаг куыд дӕтгӕ у, кӕцырдыгӕй бирӕ цыдӕртӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ чи бакӕса, уый дзы бирӕ цыдӕртӕ йӕхицӕн райсдзӕн. Фӕлӕ кӕстӕртыл куы дзурӕм хистӕрӕй-кӕстӕрӕй, уӕд дыууӕ къорды дих кӕнӕм. Сылгоймӕгтӕ ӕмӕ лӕппутӕ. Ды фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахъуыды кӕныс чызджыты хъомыладыл. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, уый мӕнӕ ахӕм стыр ныхас макӕмӕ фӕкӕсӕд, фӕлӕ царддӕттӕг у сылгоймаг. Хӕдзары къонайы хъарм дӕр уымӕй цӕуы, хъыгом ма фӕкӕсӕд, нӕ сымах мах бон дӕр уыйбӕрц цы у, фӕлӕ уӕддӕр цы у, уый зӕгъын хъӕуы. Ӕмӕ гъер йӕ сабибонтӕй хёдон куы нӕ бамбарын кӕна ныййарӕг мад дӕр, хъомылгӕнӕг дӕр, ахуыргӕнӕг дӕр, мах дӕр куыд ӕхсӕнады архайджытӕ, арӕх фехъусӕм, зӕгъгӕ, йе рдӕм ныхасы сылгоймӕгтӕ та цӕмӕ хъӕуынц, уыдоны дзы чи зоны мӕ не мбӕлы бынат дӕр. Ӕмӕ афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ кӕмдӕр сӕ разӕй ныхас ракӕнӕм, ӕндӕр байхъусӕм, куырыхон хистӕртӕ дзы ис, алыхуызон цӕстӕнгас ис абон ӕхсӕнадон змӕлдтытӕм дӕр. Фӕлӕ мӕнӕн зын вӕййы афтӕ куы фӕзӕгъынц, кӕмдӕрты чидӕртӕ бынтон уынгӕ дӕр ӕй нӕ кӕнынц, нӕ куыст уыйбӕрц Фаутӕ дӕр уыдон февӕрынц, бӕстон чи нӕ зоны, бӕстон нӕ, фӕлӕ ӕппындӕр чи ницы фӕзоны, уый дӕр фӕзӕгъы, мӕн афтӕ дӕр куы уаид, уфтӕ дӕр ма куы акӕниккам, бар сын вӕййы уыдонӕн дӕр. Ахызтӕн комкоммӕ дӕ фарстӕн йӕ дзуапп ратдзынӕн афтӕ. Ӕнӕмӕнг фӕхъӕуы, мӕнӕ лӕгӕй-лӕгмӕ ныхасӕгӕ куыд фӕзӕгъынц, афтӕ цӕсгомӕй-цӕсгоммӕ, зӕгъгӕ, аныхас кӕнын фембӕлы чызджытимӕ дӕр. Ӕмӕ мӕнӕ кӕцы чиныг чи у, Чиныг, зӕгъгӕ, чиныг у, уӕддӕр стыр уа, чысыл уа, чиныг чиныг у, фӕлӕ йӕ уӕддӕр фӕбӕрӕг кодтам мах куыд бӕрӕгуат. Нӕ, Руслан, уӕддӕр уӕхӕдӕг афтӕ у. Бӕрӕгуаты хуызы фыст у. Уыимӕ фыст у тынг хуымӕтӕг ӕвзагыл. Нӕ зон, Руслан, зонӕм иууылдӕр куыд уӕздан адӕймагӕй, уыдӕттӕ не ской кӕндзӕн, фӕлӕ зӕгъдзынӕн ой, Мах рацыдыстӕм ахӕм бинонтӕй, ахуыргӕнджытӕ уыдысты, нӕ ныййарджытӕ дӕр, уый дӕр нӕ хӕстӕг кӕны Русланимӕ. Ӕмӕ уыцы чиныгӕн ахуыргӕнӕн чиныг уа, аивадон литературӕ уа, ис ын домӕнтӕ. Фӕлӕ сывӕллӕтты чиныгӕн ис йӕхи домӕнтӕ. Уый фыст хъуамӕ уа ахӕм ӕвзагыл, кӕй ӕмбарой, цымыдис кӕмӕ кӕной, зын ӕмбарӕн чи нӕ уа, цӕстуынгӕ ӕрмӕг кӕм уа. Ӕмӕ уыцы домӕнтӕ уыимӕ наукон бындурыл дӕр куыд ӕнцайа, ӕмӕ уыцы домӕнтӕ уый канд мӕхимӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ уже чиныг апарахат ис, ӕмӕ йӕ зӕгъынц ахуыргӕнджытӕ дӕр, хъомылгӕнджытӕ дӕр, ныййарджытӕ дӕр, уыцы домӕнтӕн дзуапп дӕтты. Ӕмӕ уый тыххӕй мах, мӕнӕ комитеты уӕнгтӕ дӕр, куыд ныййарӕг, куыд уӕ фарн бирӕ нана, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц многократный, афтӕ зӕгъдзынӕн, тынг ахъаззаг у. Кӕд чысыл у, йӕ асмӕ гӕсгӕ, уӕд йӕ мидисмӕ гӕсгӕ, стӕй йӕ ахадындзинадмӕ гӕсгӕ та у егъау. Афтӕ мӕ бон зӕгъын у. Йӕ хорздзинад бафтауӕн кӕд ис, йӕ хорздзинад мӕм уый кӕсы. ӕмӕ цыбыргондӕй фыст кӕй у, стӕй уӕд уырыссагау дӕр у ӕмӕ тӕлмац ӕмӕ иронау дӕр. Ӕмӕ бирӕтӕ зивӕг кӕнынц бирӕ кӕсынмӕ дӕргъвӕтин куы афыст, уӕд. Фӕлӕ цыбыргонд у ӕмӕ бирӕтӕ хистӕртӕй дӕр фӕарфӕ кӕнынц. Кӕс-ма, ӕз та дам уый нӕ зыдтон, зӕгъгӕ, хистӕртӕй дӕр ахӕм хӕстӕ Ома йӕм хистӕртӕ дӕр ӕркастысты, Фылдӕрӕй кӕсынц хистӕртӕ дӕр бирӕ. Ермам иу фарста ис, фӕлӕ уый размӕ мӕ фӕнды цыбырӕй уал афӕрсдзынӕн, стӕй бакӕсдзыстӕм ме мкусӕг горӕты уынгтӕ цы рфарс сарӕзта, уымӕ. Ерва фӕндид, цӕмӕй ацы чиныг уа алы хӕдзары дӕр, нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ уый хорз у. Заремӕ ды загътай чиныг апарахати. Фӕлӕ мӕ фарста ахӕм у, адӕм ӕй зонынц, ахӕм чиныг рауагътат, уый? Апарахатжыгы куы загътон, уӕд уал ӕй мах фӕхӕццӕ кодтам районты ныхӕсты хайадтӕм. Ӕмӕ йӕ уыдон та уже сӕхи хсӕн парахат кӕндзысты районты. Хъыгагӕн, йӕ тираж 5000. 5000. Фӕлӕ уый дӕр тынг гыццыл у. Мӕ уал дзы гъер фӕбӕрӕг кодтой мӕнӕ нӕ разамонджытӕ сӕдӕгай экземпляртӕ районтӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йодон фыццаджыдӕр рӕвдауӕндӕттӕм, стӕй скъолатӕм фӕхӕццӕ сты. Ӕмӕ раззагӕй мӕнӕй дӕр куырдтой, мӕ къухы мын ӕй чи федта, ӕмӕ загъта, хавӕр ма мын дзы, зӕгъгӕ. Мӕ хъуыды кӕнын, Руслан, фондз мын дзы радтай, ӕмӕ мын дзы дыууӕ нал баззад. Дӕ фарста Нӕ хъуыды уыди, сӕрӕй куы фыстон, уӕд мӕ хъуыды афтӕ уыди, ӕмӕ фыццаджыдӕр рӕвдауӕндӕттӕм, стӕй скъолатӕм. Райдиан скъолатӕм, стӕй иннӕ скъолатӕм. Сывӕллӕттӕм. Уӕлӕ Алайнаг гимназмӕ, мӕнӕ иннӕ скъолатӕм. Мӕ уыдон, уыдон дзы пайда куыд кӕной, ӕххуыс сын куыд уа. Фӕлӕ адӕммӕ дӕр фӕхӕццӕ кӕнын хъӕуы, раст зӕгъын, сымӕртӕккӕ нырма ныхасы фӕрӕзтӕй рацыд мӕн сӕ бон ныхасӕн дӕр йӕ бон фылдӕр нӕу, фӕлӕ ӕрӕджы мӕнӕ паддзахадон разамонджытӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕкӕсдзысты зӕрдӕ бавӕрдтой. Ме кӕд ма ноджыдӕр рауадзӕм, уӕд ӕй дуканитӕм дӕр ратдзыстӕм, афтӕ мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, капеччытыл балхӕнӕн. Республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн дӕр, дам, йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди мӕ ныфс бавӕрдта, рауадздзыстӕм дзы, зӕгъгӕ, фылдӕр. Ӕхсызгон у. Ӕз ма мӕхицӕй зӕгъдзынӕн, мӕ зӕрдӕ дарын ӕмӕ мӕнӕ ирондзинадыл йӕ риу чи фӕхойы, уыцы амалхъом адӕмӕй дӕр чидӕртӕ уӕ фарсмӕ кӕй ӕрбалӕудзысты, ӕмӕ уӕд алы сывӕллонӕн дӕр нӕ бон уыдзӕн ахӕм чиныг раттын. Дӕнцӕгӕн ӕрхӕссын диссагӕн дӕлӕ Ӕрыдоны рӕвдауӕндоны ахӕм диссаг куы райстой чингуытӕ, уӕд сӕхи бацӕттӕ кодтой, мах дӕр фӕхуыдтой. Мӕ ахӕм диссаг бацӕттӕ кодтой равдыстдзинӕдтӕ. Мӕхӕдӕг сӕм дистӕ сыл кодтон, мӕнӕ зӕгъын, адон нӕ райсомы ирон театры артисттӕ сты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сӕм фарстаты дӕр дӕттон, мӕнӕ ирон тырысайӕн йӕ йедтӕ цӕмӕн сты, йӕ хуызтӕ цы амонынц. Алцӕмӕн дӕр мын дзуапп радтой. Сӕ разамонӕг уым Плиты чындз у, Габетӕй Залинӕ, ахуыр та сӕ кодта Уалты чындз Эльмирӕ. Уый ӕхсызгон у. Йӕ уӕдӕ ӕрдӕбон цы загътон, горӕты цӕрджыты ӕрфарстмӕ байхъусӕм, ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ сымахӕн дӕр цымыдисаг уыдзӕн иуӕй-иу хъуыдытӕ. Табуафси. Ӕнӕмӕнгдӕр хъуамӕ алкӕй хӕдзары дӕр, фӕлӕ уый хистӕртӕй аразгӕ у. Кӕстӕрты дӕр хистӕрты фӕзмынын цыма афтӕ уыдзӕни ӕнӕмӕнгдӕр. Ӕгъдауыл хӕст чи у, йӕ кӕстӕртӕн хорздзинад кӕй зӕрдӕ зӕгъы, уыдонӕн хорз уыдзӕни уыцы чиныг бакӕсын. Например, ӕз дӕр ӕй бакӕсин. О, цӕмӕн хъуамӕ ма уа? Кӕд гӕнӕн и, уӕд хъуамӕ уа. О, хъуамӕ уа. Тӕккӕ фылдӕр рӕзынц ӕмӕ зоной алцыдӕр. Чингуытӕ кӕсой фылдӕр. Хъуамӕ нӕ сывӕллӕттӕ зоной не гъдау. Мӕнмӕ кӕсгӕ у, хъуамӕ алы хӕдзар, ирон, алы ирон хӕдзары дӕр хъуамӕ уа ахӕм чиныг. Уымӕн ӕмӕ кӕстӕртӕ зоной хъуамӕ Ирыстоны ӕгъдӕуттӕ, цард. Уыцы чиныг ӕнӕмӕнг алы хӕдзар дӕр уа, уӕдӕ. Хистӕртӕ хъуамӕ амоной, конечно. Стӕй уже кӕсынхъом куы фӕуой, уже кӕсдзысты сӕхӕдӕг дӕр. Ӕгъдӕутты чиныг уый ӕмбӕлы, уый хъӕугӕ кӕны. Ӕмӕ куы нӕ кӕса чиныг, уӕд цы йын баххуыс кӕндзӕн? Ис ахӕм чингуытӕ ис ирон ӕгъдӕуттӕ, ирон хабӕрттӕ, Хъайтат Сергейы фыст ӕмӕ уым иууылдӕр сты, фӕлӕ чи кӕсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ се ппӕт хъуыдытӕ дӕр цымыдисаг уыдысты, нӕ? Ӕмӕ та ногӕй адӕмы фылдӕр хай куыд загътой, мӕн хъӕуид, бӕргӕ алы хӕдзар дӕр куы уаид, ӕмӕ та ногӕй уӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм, уӕд. Кӕд уӕм, кӕд уын зӕрдӕ бавӕрдтой, ома йӕ апарахат кӕндзыстӕм, уӕд мӕм, куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй адӕм зӕрдиагӕй фӕхӕлоф кӕндзысты уыцы чиныгыл ӕмӕ алкӕмӕ дӕр уыдзӕн. Фӕлӕ чиныджы кой дарддӕргӕнгӕйӕ афӕрсон Руслан, ауыл ӕрлӕудзыстӕм ӕви ма сывӕллӕттимӕ куыст кӕд афтӕ ахсджиаг у, нӕ, ӕмӕ йыл бакусын хъӕуы, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ уыцы куыст дарддӕр кӕнын хъӕуы, фӕлӕ гыццыл ӕндӕрхуызон. Уӕ зӕрды ма исты ис? Ермӕ ма ис иу фӕндон, фӕлӕ уал дӕумӕ байхъусон. Мӕнӕн зонут ӕз ныхасы сӕрдар нал дӕн, иу мӕнӕ мартъимӕ суӕгъд кодтой, фӕлӕ уӕддӕр ныхасы уӕнг дӕн ӕмӕ куыд ныхасы уӕнг, афтӕ, афтӕ, афтӕ мӕ хъуыдытӕ, цы хъуыдытӕ мӕм ӕрӕмбырд и, уыдоныл архайдзынӕн мӕ кусдзынӕн. Фӕлӕ Германы ацы хъуыддӕгтыл ӕрмӕст чиныг рауадзынӕн фаг нӕу. Мӕнӕ Руслан куыд загъта, Ӕрыдоны куыд сарӕзтой, уыцы чиныг уый тыххӕй фыст у, ӕмӕ уыцы чиныджы бындурыл скъолаты ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты гыццыл бакусой сывӕллӕттимӕ. Мӕнӕ уыдон куыд бакуыстой Ӕрыдоны, афтӕ алы скъолайы дӕр, алы рӕвдауӕндон дӕр куы бакусиккой, уӕд дзы сывӕллӕттӕ бахъуыды кӕниккой. Уӕ фарн бирӕ нӕ хӕдзары ӕртӕ кӕстӕры ис, мӕ сӕ алы изӕр дӕр ӕрбадын кӕнын, мӕ фӕкӕсӕм, мӕ сын фӕамонын, мӕнӕй ой, мӕнӕй афтӕ, афтӕ кӕнӕн нӕй, афтӕ макуы бакӕ. Мӕн йӕ хъуыддӕгтӕ мӕхи афтӕ куы уыцы куыст куы цӕуид скъолаты дӕр ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты дӕр, йо чиныг йӕ нысаныл сӕмбӕлид. Ӕндӕрӕй мӕнӕ апарахатӕй уый хорз хорз хъуыддаг у, фӕлӕ райс мӕ чидӕртӕ ӕвӕццӕгӕн иу каст ӕм ӕркӕндзӕн ме баппардзӕн мӕ иу цалдӕр азы афтӕмӕй Мод йӕ нысан у не мбӕлы чиныг. Ӕмбарын дӕ. Руслан, дӕу дӕр афӕрсон, уӕддӕр скъолатыл фӕзилут, уӕддӕр уынут, сывӕллӕттимӕ цы куыст цӕуы, уый. Йе ртӕмӕ хъӕппӕрис тыххӕй дӕр зӕгъон, хъӕппӕрис, зӕгъгӕ, фӕндон. Сывӕллон йӕхӕдӕг куы нӕ фена, куы нӕ басгара, йӕ ӕвдисӕн цӕмӕн нӕ уа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ хорз дӕр нӕ бахъуыды кӕндзӕн. Ӕмӕ, зӕгъӕм, райдиан кълӕсты скъоладзаутӕн ис скӕнӕн чысыл альбомтӕ, мӕнӕ ахӕм хуызы дӕр уӕд нӕхимӕ кӕстӕртӕ нӕй, фӕлӕ нӕ сыхӕгтӕм кӕсгӕйӕ уыцы хъӕппӕрис фӕзынд. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, ис хидарыны ӕгъдӕуттӕ, нӕ дзаумайы ӕгъдӕуттӕ. Ӕмӕ дзы сныв кӕнӕм сывӕллӕтты, уырыссагау хинынц раскраскӕтӕ. Ӕмӕ йын сывӕллон нывгонд сывӕллоныл скӕнӕд дзаумӕттӕ, сахорӕдӕй, ӕмӕ уӕд хуыздӕр нӕ бахъуыды кӕндзӕн, цавӕр дзаума хъуамӕ уа, йӕ дӕргъ цавӕр уа, дзыккутӕ бийын хъӕуы ӕви уӕгъд уой, сӕрбӕттӕн куыд бӕтгӕ у, худ куыд кӕнгӕ у ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Йе зӕгъӕм, ахӕм хуызы чиныг рауадзын дыккаг хорз нӕ уаид? Хорз у дӕ хъуыды, фӕлӕ дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ дӕр сывӕллон уынгӕ цы кӕны, уый уыйбӕрц нӕ бахъуыды кӕны. Кӕсгӕ цы бакӕны, уый нӕ фаг, фӕлӕ уынгӕ цы фӕкӕна, уый хуыздӕр бахъуыды кӕны. Ӕнӕмӕнг. Стӕй ма иу ахсджиаг хабар ахӕм у, ахуырады министрад сӕ хъус тынгдӕр куы раздахиккой ӕмӕ куы дзуриккой ахуыргӕнджытӕ дӕр, кӕстӕр къласы ахуыргӕнджытӕ, цӕмӕй сӕм фылдӕр уыцы едмӕ здахой, уыцы ӕгъдауы фӕдыл. Уый ахсджиаг хабар. Ам та ма ис ахӕм гыццыл фӕзилӕн. Сымах дӕр ӕй зондзыстут, алы скъолайы дӕр ис ТКО-йы уроктӕ, нӕ? Сымах та ӕмгуыст кӕнут уыцы ахуыргӕнджытимӕ. О, ӕмӕ Йодонимӕ иумӕйаг ахӕм куыст фондз минуты дӕр ын радих кӕн урочы рӕстӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ фӕпайда уыдзӕн сывӕллӕттӕн дӕр. Куклатӕ куы хуыйой, гыкъынатӕ, нӕ? Йодон куы хуыйой, афтӕмӕй дӕр сӕ бахъуыды кӕндзысты. Ис сӕм ТКО-йы урокты дӕр бирӕ нал и, бирӕ скъолатӕ сӕхи суӕгъд кодтой, уӕлдай уӕлдай сӕхи. Фӕлӕ ма цы ис, мӕнӕ классный час кӕй хонынц, уыдон дӕр, уым дӕр уыцы куыст кӕнӕн и. Мӕнмӕ гӕсгӕ, афтӕ хъӕппӕрисджын адӕм куы кусой, уӕд бирӕ цыдӕртӕ ӕрхъуыды кӕнӕн ис. Ныр та ма мӕ фӕнды, уый дӕр ахсджиаг темӕ у, фӕлӕ гыццыл ӕнкъардгомау аныхас кӕнын. Заремӕ, дӕуӕй райдайдзынӕн, уымӕн ӕмӕ ды царддӕттӕг дӕ, ды сылгоймаг дӕ, уалкӕй хӕдзары дӕр кӕстӕртӕ ӕмӕ бирӕ цӕринаг уӕнт. Мӕ фарст та ахӕм у. Фӕстаг рӕстӕг цӕмӕдӕр гӕсгӕ арӕхдӕр ӕмбӕлын райдыдтон иу цауимӕ. Не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, фӕстаг цалдӕр азы бирӕ ӕзты ныффидар ахӕм фӕтк ӕмӕ зианы разӕй арвитынц фӕсивӕды, ӕрыгон адӕмы, сӕ къухы дидинджытӕ, цырт, къам ӕмӕ уыдон фӕцӕуынц зианы раз. Сымахмӕ гӕсгӕ уый раст у ӕви нӕ? Фӕсивӕды марды разӕй цӕмӕн ӕрвитӕм? Заремӕ, дӕуӕй райдайон. Зӕгъдзынӕн мӕхи хъуыды дӕр, уымӕй дарддӕр ма уый дӕр зӕгъдзынӕн, гъер дыккӕгӕм аз ӕхсӕнадон палатӕмӕ районы дӕр бар дарын, комкоммӕ бар. Ӕмӕ мӕм Сугъатӕй иу сылгоймаг ӕрбаздӕхтис зиан ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, мӕнӕ уыйбӕрц куыстут алыхуызон ӕхсӕнадон змӕлдтӕ, ныхасӕй зӕгъай, алы советтӕ, палатӕ дӕр, зӕгъгӕ, сӕрмагондӕй, дам, ма ӕркӕсут уыцы фарстамӕ ӕмӕ, дам, ма исты иумӕйаг уынаффӕ рахӕссут. Тынг зын, дам, нын вӕййы нӕ кӕстӕртӕ куы рлӕууынц афтӕ зианы размӕ. Ну, Куыд ныййарӕг, мӕнӕн дӕр кӕмдӕр зын вӕййы уый. Уый уӕззау хабар у. Рыст, ну, фыдӕлтӕй афтӕ дӕр баззадис, дӕ алыггӕнӕн дӕр не мбӕлы, фӕзӕгъынц фӕндаг. Йӕ цардӕй чи ахицӕн вӕййы, марды раз рацӕуын дӕр мӕнӕ йӕ боны дӕр куы нӕ фембӕлы, фӕзӕгъынц, уӕд нӕ кӕстӕртӕн, чи зоны ма, ну, нымд кӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ, фыдӕлтӕ загътой. Ӕмӕ ӕз дӕр о разы уаин, уыцы уаг куы дзы схицӕн уаиккам, ми куы нал кӕниккам, ӕмӕ иумӕйаг мӕн рабон дӕр мӕ бон зӕгъын у, комкоммӕ мӕнӕн ӕм чи кӕсы, чи хъусы, бирӕ хӕттыты мӕм фӕзӕгъынц, Заремӕ, мӕнӕ ма иу ныхасы дӕр бакой кӕнут, мӕнӕ Русланитӕм дӕр мӕ Сидын зӕгъон, сидгӕ дӕр кӕрӕдзимӕ хъуамӕ ма кӕнӕм, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ уый арӕхдӕр дзурын хъӕуы. Куы йӕ уынӕм, уӕд ахӕм цаутимӕ куы сӕмбӕлӕм, уӕд уым комкоммӕ зӕгъын ӕмбӕлы, фӕстӕдӕр ӕрлӕууӕнт. Зиан, зиан ӕрлӕууӕд, стӕй уӕд дарддӕр. Ӕмӕ цӕмӕ раздӕхт Руслан дӕумӕ фарста, бирӕ хистӕртӕ афтӕ фӕзӕгъынц, афтӕ ӕмбӕлы, уӕд ӕз махӕй гыццыл кӕстӕр дӕн ӕмӕ Сымах рӕстӕджы дӕр афтӕ уыди, цӕгӕй дӕр афтӕ Уыцы хистӕртӕ афтӕ, афтӕ ӕмбӕлы, зӕгъгӕ, чи зӕгъы, уыдон мӕнӕ советтон рӕстӕджы, мӕнӕ Херӕсы фӕстаг, ӕвӕццӕгӕн, 20 азы, дӕс ӕмӕ 20 азы чи хъуыды кӕны, уыцы хистӕртӕ сты. Уыдон, уӕртӕ мах, мӕнӕй хистӕртӕ чи уыдысты, уыдонӕй не сты. Уый тыххӕй ӕз хъуыды кӕнын, ӕз Алагиры хъомыл кодтон ӕмӕ хъуыды кӕнын, чырыны разӕй ничи цыди. Чырын хастой, сӕрдар ын нӕ уыди, махмӕ лагеры сӕр нӕ кодтой, не вӕрдтой мӕ чырын цыди разӕй, адӕм, мӕрддзыгой адӕм иууылдӕр цыдысты йӕ фӕстӕ. Йӕ разӕй цӕуыны ӕгъдау ӕрцыди ӕцӕгӕлон нӕ сыхаг адӕмтӕй. Иуӕй-иутӕм дзы ис ахӕм ӕгъдау, дидинджытӕ дӕр калынц, алчи дидинджытимӕ цӕуы. Мӕ уыдӕттӕ, уыцы уӕлдай митӕ ӕрцыдысты, мӕнӕ ацы, ӕвӕццӕгӕн, дыууиссӕдз азы уыдон сты ӕрбайсгӕ митӕ мӕ гӕсгӕ раст мӕм нӕ кӕсынц, мӕ чырыны разӕй хъуамӕ мачи цӕуа. Уӕлдайдӕр кӕстӕрты куыд ӕрвитӕм чырыны разӕй, уый ӕвзӕр миниуӕг у, уый ӕвзӕрмӕ цӕуы. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ныхасӕй дӕр аразгӕ у, ныхасы дӕр уыцы уынаффӕ рахӕссӕн и, фӕлӕ тынгдӕр аразгӕ у сыхы, хъӕуы хистӕртӕй. Уыдон уыцы уынаффӕ куы бакӕниккой, мӕнӕ ма афтӕ мауал кӕнӕм, зӕгъгӕ, И вот ӕвӕццӕгӕн Ӕмӕ та ногӕй уӕд иу хаттӕй иннӕ хатмӕ хъусдзыстӕм арӕх куыд вӕййы. Махмӕ афтӕ кӕнынц. Уый цӕмӕндӕр нӕ миниуӕг сси, нӕ? Махмӕ афтӕ кӕнынц. Махмӕ афтӕ кӕнынц ӕгъдау. Уыцы ныхас ӕгъдау чи нӕ зоны, уый фӕзӕгъы. Ирыстон иууылдӕр ирон адӕм стӕм, алы кӕмттӕ стӕм, фӕлӕ иууылдӕр иу адӕм стӕм. Мӕ раджы заманы уыцы ӕгъдау уыди гыццыл цыдӕр лыстӕг хъуыддӕгтӕй фӕстӕмӕ иу ӕгъдау уыди. Сабыргай-сабыргай адӕм ӕгъдауӕй дарддӕр куыд кодтой мӕ йын йӕ уӕлцъармӕ сӕ цӕстӕнгас тынгдӕр куыд здӕхтой, афтӕ алы хъӕу дӕр райд махмӕ ахӕм ӕгъдау нӕ махмӕ та ахӕм ӕгъдау Мӕ ныр абон уымӕ ӕрцыдыстӕм мӕ сыхӕй сыхмӕ дӕр хицӕн ӕгъдау и. Тагъд уымӕ ӕрцӕудзыстӕм мӕ бинонтӕй бинонтӕм дӕр хицӕн ӕгъдау уыдзӕн. Уый раст фӕндаг нӕу, фӕстӕмӕ йӕ баиу кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ ӕз дӕр сымахмӕ уый тыххӕй сидын, Руслан, уӕддӕр нӕ фембӕлут районты минӕвӕрттимӕ, алы районы дӕр уын ис нӕ Стыр Ныхасы уӕнгтӕ, уӕддӕр ис хъӕппӕрисджын адӕм, уӕ фарсмӕ чи ӕрбалӕууы, ӕмгуыст кӕимӕ кӕнут. Кӕд, миййаг, зонд уын нӕ амонын, фӕлӕ афтӕ мӕ хъуыдытӕ, кӕд, миййаг, ӕмбӕлы се ппӕтимӕ дӕр фембӕлын ӕмӕ иумӕйаг хъуыдымӕ ӕрцӕуын. Нӕ ныффидар кодтам ирон бӕрӕгбӕтты къӕлиндар Стыр Ныхасы хъӕппӕрисӕй, нӕ йӕ рауагътам, уыцы фӕтк ныффидари ӕххӕстӕй кӕнӕм. Ӕмбарын ӕй, алцӕмӕн дӕр рӕстӕг хъӕуы, цӕмӕй ног фӕтк ныффидар уа. Фӕлӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, сымахӕй аразгӕ у, цӕмӕй йӕ алкӕмӕн дӕр бамбарын кӕнӕм, нӕ кӕстӕрты зианы разӕй цӕмӕ рвитӕм. Руслан. Уый тыххӕй дӕр ӕз фылдӕр уарзын дӕнцӕджытӕ рхӕссын. Уӕлӕ иу кӕрты уыдис ахӕм хабар. Ӕмӕ ӕрбацыдысты, зиан дзы уыдис, Хуыцау хорздзинӕдтӕ дӕттӕд. Ӕмӕ сын цыдӕртӕ амонынц кӕртӕн, махмӕ афтӕ вӕййы, чырыны сӕр иннӕрдыгӕй вӕййы, сылгоймӕгтӕ иннӕрдыгӕй бадынц. Ӕмӕ сын уӕд кӕрты хистӕр иу санибайаг, уый дӕр цыргъзонд. Мадам, кӕд сымахмӕ афтӕ сисут мӕнӕ чырын, ме ахӕссут уӕхимӕ мӕ сымахмӕ куыд вӕййы, афтӕ. Мод бамбӕрстой сӕ рӕдыдмӕ, бахатыр кӕнут, куыд, куыд ӕмбӕлы, куыд кӕны, куыд растдӕр у, афтӕ бакӕнут, зӕгъгӕ. Йе бирӕ рӕтты фенынӕй мӕхӕдӕг дӕр мӕ Мӕнӕн загъд кӕнын мӕ бон нӕу, стӕй мӕ искӕй кӕртмӕ ницы, фӕлӕ сабыргай ӕз уӕддӕр фӕзӕгъын. Бахатт кӕнут, се гас сылгоймӕгтӕ дӕр мӕнӕ сымах хуызӕн хӕрзӕгъдау нӕ вӕййынц. Иу зианы дзӕбӕх уӕздан фӕзӕгъ, кӕрты уынаффӕгӕнӕг уыди сылгоймаг, кӕмӕн куыд ӕмбӕлдис, уый сын дзырдта. Ӕмӕ уыдӕттӕ дӕр раст не сты. Йе стӕй уӕд мӕнӕ ма раст мӕм нӕ кӕсы, уыдон дӕргъвӕтин ныхасгӕнгӕ сты, фӕлӕ мӕнӕ рынчын, дам, афтӕ ныффӕдзӕхста, куы нӕуал уон, уӕд мын мӕнӕ Уастырджи зарӕг ныккӕнут. Ӕмӕ ӕз та Эдуард Аланы кафт. Ӕмӕ ӕз куы нал уон, уӕд хъуамӕ Алан ӕрбахоной ӕмӕ хонон чырыналварс кафой. Раст не сты уыцы хабӕрттӕ иуылдӕр. Рынчын адӕймаг бынтон йӕхи зондыл нал вӕййы ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ кӕд нӕ хъӕуы, кӕннод мӕнӕ хъарӕггӕнӕг ӕрбахонынц, мӕ хъуамӕ хъарӕг кӕнӕм, бафидын сын. Тынг раст не сты мӕ кусӕм ууыл. Ома, ӕппӕрццӕг фӕзындтӕ нырма уӕддӕр бирӕ сты. Ис Фӕстӕмӕ та, бахатыр кӕнут иу ныхасмӕ цыбырӕй, фӕстӕмӕ та мӕнӕ хъомыладмӕ куы раздӕхӕм, уый дӕр хъомыладмӕ хауы. Уый дӕр абон кӕстӕртӕн цы бацамонӕм, райсом уый кӕндзысты. Мӕ сын абон раст зон куы нӕ бацамонӕм, уӕд райсом нӕ фидӕн уыдон бынтондӕр сызмӕнтдзысты, уӕд бынтондӕр ӕгъдау нал уыдзӕн. Мӕ абон ӕрцӕуын хъӕуы иу ӕгъдаумӕ, иу зонмӕ. Кӕд ныхасӕй исты аразгӕ у, уӕд ныхасы дӕр уый ныхас. Ахӕм хъуыддӕгтӕй мӕ мӕнӕ фӕззӕджы съезд цӕттӕ кӕнынц ныхас, ӕмӕ ахӕм хъуыддӕгтӕй мӕ сӕ сӕ ахсджиагдзинадмӕ гӕсгӕ хордӕм дӕр рахӕссын хъӕуы. Уым дӕр сӕ уынаффӕ рахӕссын хъӕуы. Ирон адӕмы съездмӕ. Мӕ уым уынаффӕ куы рахӕссой, чи зоны, искӕмӕ бахъара. Ӕмбарын у. Ӕмӕ цӕмӕй сымах дӕр ӕвдисӕн уат, алы кары адӕм цы хъуыды кӕнынц ацы фарстайы фӕдыл дӕр, уый тыххӕй ма Саулаты Дзерассӕ афарста горӕты цӕрджыты, ацы фарст дӕр сын радта. Ӕмӕ уым цымыдисаг кӕсы, цы дзуапп радтой, уый. Кытыра сӕ ныхӕстӕ уӕ ныхӕстимӕ бадынц ӕви нӕ? Табуафси. Куыд у, уый зонут, афтӕ баззадис, чырын куы сисынц, нырӕй бирӕтӕ фӕстӕмӕ хӕдзарырдӕм дӕр аздахынц, ома йӕ хӕдзармӕ фӕстаг каст бакӕна, зӕгъгӕ. Ӕмӕ бирӕтӕ та афтӕ зӕгъынц, уый раст нӕу. Фӕлӕ хъуамӕ биноктӕ разӕй хӕссой. Ӕрыгӕттӕ чырыны сӕр дӕр разӕй хъуамӕ хӕссой. Калиша раст у. Уӕдӕ фӕсте хъуамӕ цу. Уӕдӕ уӕд ма кӕдӕм хӕссы? Мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст нӕу. Мӕнмӕ ууыл фӕхъуыды кӕнынмӕ мӕм раст нӕ кӕсы уый. Бирӕ цыдӕр ивын хъӕуы вӕдзы ӕгъдӕуттӕй. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы мӕ бирӕ хабӕрттӕ ис раивын хъӕуы. Кӕстӕртӕ ма иуӕй-иутӕ разӕй фӕцӕуынц. Йӕ къамтӕ тынг фӕхӕссынц, уӕд ахӕм дӕр дзы вӕййы. Уымӕн ӕмӕ уый ахӕм фӕндаг у, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ӕндӕр хуызы йӕм каст ӕрцӕуа. Уыцы фӕндаг хъуамӕ кӕстӕртӕ разӕй ма цӕуой, ӕвӕдзы. Афтӕ мӕм кӕсы цӕмӕдӕр. Ис сӕрвитын мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр, фӕлӕ уымӕн дӕр йӕхи гъдау и, уыцы гъдаумӕ дӕр цалдӕр ранӕй кӕсӕн ис. Никуы йыл ахъуыды кодтон. Ӕгъдау ӕгъдау у, там цӕуын нӕ ӕмбӕлы. Цӕмӕн йӕ разӕй хъуамӕ цӕуой, кӕй фӕдыл цӕуынц? Ер, куыд зӕгъон, бынтон растдӕр ӕвӕццӕгӕн нӕу. Иуӕй-иу кӕстӕртӕн уый ӕвӕццӕгӕн зын вӕййы. О, фӕлӕ кӕстӕртӕ сӕ нӕ фӕхӕссынц. Мӕ мамӕмӕ гӕсгӕ нӕ. Уый дӕр ӕвӕццӕгӕн мӕ уый ахъуыды кӕнын хъӕуы марды разӕй мӕ. Чырыны фӕстӕ хъуамӕ ма цӕуой, фӕлӕ чырыны разӕй хъуамӕ цӕуой. Къамимӕ дӕр ӕмӕ дидинчимӕ дӕр ӕмӕ бинонтимӕ дӕр. Чырыны сӕр дӕр хъуамӕ хӕссой разӕй. Мард кӕм фӕхӕссынц, чырын уый нӕ, фӕлӕ йӕ сӕр. Уый хъуамӕ разӕй хӕссой лӕппутӕ, стод йӕ къам исты дӕр хъуамӕ хӕссой. Ӕркӕсут, куыд ахицӕн сты ныхӕстӕ. Сылгоймӕгтӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕ кӕстӕртӕн мады зӕрдӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕлмӕндӕр у ӕмӕ уыдон фылдӕр хъуыды кӕнынц фарстатыл, фӕлӕ нӕлгоймӕгтӕ сты иузӕрдион, хъуамӕ уой. Ӕз та ма фӕгуырысхо кодтон ӕмӕ ахъуыды кодтон иу дзуаппыл, кӕй фарстой, уыдон афтӕ загъта, хъуамӕ, хъусут ӕм, нӕ, хъуамӕ разӕй хӕссой, кӕй фӕстӕ ӕрбацыдысты. Разӕй ӕмӕ фӕстӕ, мӕмӕ гӕсгӕ, уыцы дыууӕ хъуыды иумӕ ӕппындӕр хъуамӕ ма Жанна, ӕз ӕй арӕнгӕй дӕр иу арӕх дзырдтам, стӕй абон дӕр зӕгъын, стӕй кӕдфӕнды дӕр зӕгъдзынӕн. Ирон ӕгъдау алы ӕгъдауы дӕр ис арф мидисы вӕрд. Ӕмӕ уыцы арф мидис куы нӕ зонай, уӕд ӕй афтӕ дӕр кӕнӕн иннӕрдӕм дӕр ӕй здахӕн и. Еросы марды разӕй цӕуӕн нӕй, уым арф мидис ӕвӕрд и. Нӕ фыдӕлтӕ дзы арф мидис ӕвӕрдтой. Афтӕ чи зӕгъы, мӕнӕ йын кӕстӕрты йӕ разӕй сывӕрут веноктӕ ӕмӕ къамтӕ ӕмӕ иннӕтимӕ, уыдон хъуыды кӕнынц ӕрмӕстдӕр мӕн ӕвӕццӕгӕн дыууиссӕдз азы, 10 ӕмӕ 22 азы уыцы рӕстӕг хъуыды кӕнынц, советтон рӕстӕг, абон куыд загътон, ӕмӕ уӕд адӕм уыцы ӕгъдауы мидисӕй фӕхицӕн сты. Йӕ уӕлцъар ма баззади, ме куыд зонынц, куыд ӕй федтой, афтӕ кӕнынц абон дӕр. Йӕ мидисмӕ йын ныккӕсын хъӕуы. Цӕмӕн не мбӕлы, уый тыххӕй мӕ мард хӕссӕм. Йӕ йе нусон фӕндагыл цӕуы. Йӕ разӕй нӕ кӕстӕрты куыд ӕрвитӕм? Мард цалынмӕ анкъуысы, уӕртӕ йӕ сывӕрынц уыцы машинӕимӕ, цалынмӕ анкъуысы, уӕдмӕ хӕдзармӕ здӕхын дӕр не мбӕлы, йӕ разӕй цӕуын дӕр не мбӕлы. Уый тыххӕй мӕ уый цӕуы йе нусон фӕндагыл. Мӕ уыцы фӕндаг, уыцы фӕндагыл хъуамӕ мачи уа. Йӕ разӕй хъуамӕ мачи Загътай ӕмӕ ма мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд, мӕнӕ Руслан дӕнцӕгтӕ куыд уарзы, ӕз дӕр иу хъуыддаг мӕ зӕрдыл ӕрхӕцыд. Афтӕ нӕ зӕгъыс, цалынмӕ машинӕ анкъуысы, уӕдмӕ ничи. Ӕмӕ ма йыл ахъуыды кӕнӕм, адӕм машинӕты цур атымбыл вӕййынц, сӕ разӕй куыд ацӕуӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ машинӕйы онг кӕстӕрты кӕй арвыстой, уый сӕм нымады дӕр нӕу цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Тынг арф хъуыды загътай мӕнмӕ дӕр. Йӕ мидисмӕ йын ӕркӕсӕд, чи нӕ хаты, уый йӕ мидисмӕ ӕркӕсӕд. Ӕмӕ ма мӕм ахӕм хъуыды ис, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, фӕлӕ исчи зӕгъдзӕн, ныртӕккӕ мӕ нӕ зондджын ныхӕстӕ кӕнӕм, нӕ зонд калӕм ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ уӕд та ма ӕмбӕлы сӕмбӕлын этнографтимӕ, историктимӕ, рагон ӕвдисӕнтӕ чи ссардзӕн Заремӕ. Ӕмбырдтӕ уӕм вӕййы, ӕмӕ кӕд миййаг иумӕйаг хъуыдымӕ рцӕуын хъӕуы, ӕмӕ йой раргом кӕнын, бахӕццӕ кӕнын се ппӕтмӕ дӕр. Ды ахуыргӕнӕг дӕр дӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дӕуӕн ӕнцондӕр уыдзӕн уыцы хъуыддаг саразын. Бацархайдзыстӕм. Иууылдӕр хъуыдыйаг фарста у. Бирӕтӕ фӕзӕгъынц, куы сӕмбӕлӕм афтӕ зианты, уӕд фӕзӕгъынц, Фернӕм уый аив нӕ кӕсы, зын нын у, нӕ кӕстӕртӕ кӕй ӕрлӕууын кодтой, уый, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мӕнӕ афтӕ комкоммӕ дӕр ӕй нӕ фӕзӕгъынц, фӕлӕ йӕ зонгӕ-зонгӕйӕн фӕзӕгъы ӕндӕр. Фӕлӕ ууыл комкоммӕ ныхас кӕнын, ӕвӕццӕгӕн, мӕ ӕмбӕлы. Ӕниу мӕнӕ ӕрзилыны тыххӕй бирӕты ӕртӕ хатты дӕр ӕрзилынц. Мӕ уым хъазаг ныхас кӕнын дӕр вӕймӕ, дам, цӕмӕй хӕдзармӕ фӕндаг мал ссара, уый тыххӕй, дам, йӕ сӕр разила, зӕгъгӕ. Ну, уый цы нал Зилгӕ дӕр ӕй кӕнынц, къул дӕр ӕй ракӕнынц, рацӕй йе ппарынц. Ракӕса, дам, йӕ хӕдзармӕ, уый цы нал ракӕса, фӕстаг фӕдул дӕр ӕндӕр мал ракӕсӕд. Ӕмӕ ӕз мӕнӕ Русланимӕ разы дӕн. Ӕгъдау иу у. О, куыд фӕстӕдӕр, афтӕ кӕмттыл адӕм апырх сты, цӕрын райдыдтой, цыдӕр ивдзинӕдтӕ йӕм бахастой. Фӕлӕ наукӕ ӕмӕ иртасӕн куыст ничи асайдзӕн, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, ноджыдӕр ма, ӕвӕццӕгӕн, иу фӕндон, хъӕппӕрис фембӕлӕм ма иууылдӕр историктимӕ, этнографтимӕ, зонадон кусджытимӕ, ӕмӕ уыдон наукон бындурӕй бамбарын кӕной, мӕнӕ афтӕ уыди. Ӕмӕ сымах та хистӕртӕ Уӕ ныхас сымах куыд баййӕфтат ӕмӕ зонадон кусджыты ныхас дарддӕр хӕццӕ кӕндзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕн хъыг вӕййы, хъыгагӕн афтӕ рауад ӕмӕ уӕлмӕрдты арӕх вӕййын ӕмӕ куы акӕсын цыртытӕм, уӕд бирӕ сты ӕрыгӕттӕ, бирӕ. Ӕмӕ нӕдӕр Хуыцауы фӕдзӕхстытӕ ӕххӕст кӕнӕм, нӕдӕр цавӕрдӕр домӕнтӕ ӕххӕст кӕнӕм. Ныртӕккӕ ууыл нӕ дзурдзыстӕм, нӕ нӕхи куыд дарӕм, ууыл. Фӕлӕ мӕнӕ мӕрдты бӕстӕм фӕндагӕй нӕхи уӕддӕр бахизӕм, нӕ кӕстӕртӕ. Ахӕм темӕ рауади гыццыл ӕнкъардгомау у, фӕлӕ уӕ хъуыдытӕ кӕй загътат ӕмӕ кӕй аныхас кодтам, ууыл Ӕнкъард у, фӕлӕ ахсджиаг у. Ахсджиаг у. Емӕ нӕ кӕстӕртӕ цӕринаг уыд, арӕх фӕзӕгъын уый, Ирыстоны хистӕр бирӕ куыд цӕра, кӕстӕр та нӕм арӕх куыд гуыра, ӕмӕ кӕстӕр рӕсугъд ӕгъдауы фӕндагыл бирӕ куыд цӕра, Йӕ амонд не ппӕты дӕр уӕд. Ныртӕккӕ дыууӕ минуты уыдзӕн рекламӕ, стӕй та ногӕй фембӕлдзыстӕм не студийы ӕмӕ та ногӕй ныхас кӕндзыстӕм кӕстӕрты хъомыладыл, фӕлӕ ацы хатт спортимӕ бастыл. Спорт хъомылады фӕрӕзыл банымайӕн ис Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕнӕмӕнг. Ӕнӕниздзинадӕн цы пайда у ӕмӕ буары фидардзинадыл куыд фӕзыны, уый не ппӕт дӕр зонӕм. Фӕлӕ спортӕй чи архайы, уыдонӕй алчи дӕр зӕгъдзӕн, йӕ руаджы лымӕндзинад, ӕнгомдзинад, дӕ фарсмӕ чи ис, уымӕн баххуыс кӕнын, тырнындзинад алкӕддӕр тыхджындӕр кӕнынц. Уымӕн ӕвдисӕн ӕрӕджы Цыколайы цы ерыстӕ ацыдысты, уыдон дӕр. Йӕ саразджытӕ та абон сты не студийы уазджытӕ. Ӕмӕ уын сӕ нӕ басусӕг кӕндзынӕн. Базиты Олег, Базиты Валерийы номарӕн турниры футбол аразджы футболон турнир аразджытӕй иу ӕмӕ Хъараты Вячеслав, ды дӕр турнир саразыныл бацархайдтай. Куыд ма йӕ мбарын, афтӕмӕй Олег, ды дӕ Базиты Валерийы хӕрӕфырт. Йӕ племянник, йе фсымӕры лӕппу. Йе фсымӕры лӕппу. Ӕмӕ де ргом фылдӕр фӕсивӕды спортыл ӕнгом кӕнынмӕ уымӕн аздӕхтай, уымӕн ӕмӕ Валерик йӕхӕдӕг бирӕ уарзта спорт ӕмӕ архайдта, цӕмӕй кӕстӕртӕн уыцы фадӕттӕ уой. Уымӕн дӕ фӕнды уыцы хъуыддаг дарддӕр ахӕццӕ кӕнын? Хуцауи саразӕд, мах ма ачи бон ачи студимӕ ка фӕдздзурдта. Фӕндуй мӕ зӕгъун, мӕнӕ ачи турнир Баджити Валерики номбӕл мах сунаффӕ кодтан, ку фӕммардӕй, еудибӕл ку рацудӕй анз, уӕд сунаффӕ кодтан, дууӕ хестӕр ӕнсувӕри ма ин байзадӕй, еу си мӕ фидӕ, иннӕ мӕ фиди кӕстӕр ӕнсувӕр Ӕхсарӕ. Удта ӕной дӕр рохсагод Валерик ӕхуӕдӕг берӕ уарзта футбол. Айдагъ футбол нӕ, спортбол хъӕбӕр карз адтӕй. Вольный борьба дӕр уарзта, фал футбол ба ну, ӕнӕ уомӕй ӕ цард ингӕ дӕр нӕ кодта. Ӕз ма афтӕ дӕр фехъуыстон ӕмӕ суанг йӕхӕдӕг дӕр дуртӕ ӕмбырд кодта стадионы. Ам стадион уыдзӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ Зӕгъӕн ис, аразынӕй райдыдта, нӕ? Зӕгъдзӕн, уобӕл дзорун ку райдайӕн, ӕвӕдзи хъӕбӕр берӕ рӕстӕг рацӕудзӕй эфирбӕл, но куд фӕдздзӕунцӕ, вот ӕхуӕдӕг ӕ нифс ӕ зӕрди адтӕй, мӕнӕ, дан, цалинмӕ Лешкени стадион скӕнон, хе, дан, уой, дан, мӕ цӕстӕ ку фӕйнидӕ, ма сувӕллӕнттӕ ку фӕйнидӕ гъӕунги гъазгӕй, уӕд сӕ хӕццӕ дӕр фӕгъгъазидӕ, ма ин ӕфсӕрми дӕр особо нӕ кодта, что мӕнӕ е уже хестӕр лӕхъуӕн ма сувӕллӕнтти хӕццӕ гъазуй. Ма идта кӕми цардӕй, уордиги дӕр дони билӕ идард нӕ адтӕй, ма хеурдӕмӕ ниццудӕй, ма си фиццаг искодта минкъий поле, футбольный поле искодта. Фиццаг ӕз ӕй гъуди кӕнун, мӕн дӕр разӕй искӕнидӕ за племянник адтӕн, ма мӕ разӕй искӕнидӕ, мӕ разӕй уайӕ, ма давай футболӕй рагъазӕн, зӕгъгӕ. О, ма си адтӕй минкъий гъӕдин воротитӕ, ма уони ку скодта, уӕд уже уоми синхе фӕсевӕд дӕр сувӕллӕнттӕ етӕ уонӕн е адтӕй устур праздник. Уой фӕсте ба ӕхуӕдӕгӕй скодта ма си уже ниввардта ӕцӕг варотитӕ, сеткити хӕццӕ. Ема газгъӕу дӕр уже уордӕмӕ цӕун райдта, ема си ӕрӕмбурд ӕвӕдзи еу 100-150 человек. Ӕма зӕгъӕн ис, ӕмӕ дзы ныртӕккӕ хъӕуы цӕрджытӕ бузныг сты, нӕ? Бындур кӕй сӕвӕрдта ӕмӕ кӕй ӕфтыдта сывӕллӕтты спортыл, уый тыххӕй. О, хъӕбӕр. Горӕтӕй дӕр ма нӕбал, горӕтӕй дӕр ма нӕмӕ уӕхӕн турнир дӕр саразидӕ ма ма нӕмӕ ӕртӕ хатти анз, ӕртӕ анзи подряд ма нӕмӕ горӕтӕй ветерантӕ Спартак Орджоникидзе ка гъазта, уонӕй уойтӕ дӕр ма нӕмӕ ӕрцӕуонцӕ, турнир скӕнидӕ. Ныр дӕр ма ӕрцӕуынц? На, ӕгас ку адтӕй, уӕд ин сезонгитӕ адтӕй, ма как он организатор фӕууидӕ, ма ӕрцӕуонцӕ Качмазовтӕ, мӕнӕ Папилашвили, вот кагъазтӕ хетӕ ӕрцӕуонцӕ ма фӕгъгъазионцӕ турниртӕ, фӕццӕуонцӕ, бабадионцӕ, базонгионцӕ, это вот гъӕуи медӕги адтӕй хъӕбӕр устур праздник. Вячеслав, дӕу дӕр афӕрсон, абон нӕ программӕ ӕнӕхъӕнӕй дӕр баст у сывӕллӕтты хъомыладимӕ, нӕ? Ӕмӕ йӕ ӕрдӕбон дӕр куы загътон, спорт сывӕллоны хъомыладӕн мӕмӕ гӕсгӕ тынг хорз фӕрӕз у. Еуырдыгӕй йӕ уд фидар кӕны, иннӕрдыгӕй та буары хъӕдӕй дӕр тыхджындӕр кӕны. Ер дӕумӕ гӕсгӕ, цӕмӕн хъӕуы сывӕллӕтты сывӕллӕтты ӕргом фылдӕр здахын спортмӕ? Фиццагидӕр мин фӕндуй райарфӕ кӕнун. Нӕ минкъий бӕрӕгбонбӕл нин ахун устур цӕстингас ке равардтайтӕ, уомӕй Хуцау саразӕд, ачи передачӕй дӕр, ачи къаналӕй дӕр. Уомӕй рахезгӕй ба уӕдӕйтибӕл мах, махӕй минкъий раздӕр нӕ хестӕртӕ дзурдтонцӕ. Мах дӕр имӕ кӕми бадтан, уоми еу минкъий бакастан. Ӕгъдау е фиццагидӕр ӕвӕдзи адӕймагӕн, сувӕллонӕн, уой фӕсте ба ӕвӕдзи нӕ фал фиццагидӕр е здоровье дӕр, е спорт. Спорт ӕй аптекӕ дӕр, зонӕндзийнӕдтӕ дӕр, ӕхе ӕмбалти хӕццӕ куд дара, алчидӕр ечи гъуддаг, ечи еунӕг гъуддаги хурфи ӕнцӕ, е спорт. Ма ин сувӕллонӕй ку нӕ ниббадта адӕймаг ечи гъуддӕгтӕ, уӕд ин ку фӕххестӕр ку рафедар уодта, ӕвӕджи уодзӕй минкъий зиндӕр. Ма ечи гъуддӕгтӕмӕ кӕсгӕй ба, удта ма мӕнӕ ке куд загъта Олежка, нӕ гъӕуккаг Баджити Валерикбӕл уӕхӕн Валерики хӕццӕ ма адтӕй берӕ фӕсевӕд, ӕ хӕццӕ агъаз ка кодта, ӕ хӕццӕ еумӕ ка цудӕй Спартакмӕ дӕр стадионтӕмӕ, иннӕ стадиони ӕхуӕдӕг рохсаг кӕми фӕммардӕй Нальчиги стадиони фӕммардӕй Алишка уот фӕстӕдӕр баджи зӕгъдзӕй уӕхӕн хестӕртӕ мах дӕр иттан мӕнӕ дӕр ечи кари адтан мах дӕр мӕнӕ спортбӕл бастонцӕ уотӕ дессаг стур спортсментӕ не ссан фал уӕддӕр нуртӕкки 40 43 тӕнӕбӕл фалдзӕджан нурбал ӕнӕнезан Хуцауи фӕрчи. Уой туххӕн ма нечи нечи гъуддӕгтӕ уже ечи каре мах еттан, бӕгъӕмбадӕй дӕр селӕгъдан, и дортӕ дӕр рахӕс-бахӕс кодтан, уонӕмӕ дӕр кастан, ку уӕхӕн азард куд фӕдзӕгъунцӕ, куд гъазтонцӕ, уой иттан. Ома разы дӕ уӕддӕр. Хъӕбӕр, хъӕбӕр фӕййидтон. Боз дӕн цардӕй, ӕгайтима уӕхӕн хестӕртӕ раййафтон, уотӕ ка уарзта ӕма арази ка хаста спорти гъуддӕгтӕ, уӕхӕн адӕн. Чи бӕстӕмӕ бацудӕй барохсаг, уӕд махӕй нӕ зӕрдити дарӕн, уой фӕсте ба нӕ фӕндуй, мах фӕсте кӕчи поколенитӕ цӕуй фӕлтӕртӕ, етдӕр сӕ зӕрдӕмӕ куд райсонцӕ, ма куд ма кӕд байронхонцӕ. Ӕртӕ загътай, уӕ фӕстӕ цы кӕстӕртӕ цӕуынц, уыдоны кой. Ӕмӕ Олег дӕу афӕрсон, афтӕ загътай гыццыл раздӕр, ома Валерик спорты алы хуызтӕ дӕр уарзта. Нӕ фӕлӕ фылдӕр йӕ фӕстӕ ныууагъта спортивон, футболон стадион, футбол ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Сымах дӕр сарӕзтат футболон турнир. Бирӕ командӕтӕ ӕрбамбырди. Ӕмӕ дӕ уӕд афӕрсон, иугӕр Валерик спорты алы хуызтӕ уарзтат, уӕд уӕ зӕрды нӕй апарахат кӕнын уыцы ерыстӕ, цӕмӕй ӕрмӕст футболӕй ма уой, фӕлӕ спорты иннӕ хуызтӕй дӕр? Фӕндуй нӕ сагъӕси бал кӕнун уобӕл дӕр, нӕ уавӕр куд уа, нӕ уотӕ бал архайдзиан. Нуртӕккӕ бал ку уой разӕй загътон, ку фӕммардӕй, ку ибӕл рацудӕй анз, уӕд ку сунаффӕ кодта ӕма нӕ футболбӕл турнир скӕнӕн, уӕд фиццаг адтӕй взрослый турнир. Цалдӕр анзи подряд искӕниан ӕма си адтӕй взрослый турнир. Удта кӕми ӕнзтӕ цудӕнцӕ ма кӕми фӕууидӕ, что нӕ рауайидӕ турнир скӕнун дӕр цард уотӕ, что алкӕд фӕндӕнттӕ нӕ рауайуй. Вот мы уже сунаффӕ кодтан, что детский турнир искӕнӕн. Е нур фарӕ дӕр адтӕй турнир, ачи анз дӕр ӕй нӕ фӕндадтӕй турнир скӕнун, мӕнӕ Хуцау саразиуӕд фиццагидӕр Лешкени фӕсевӕдӕй е Хъизинти Тамик, Монославик, Бузарти Артур. Турнири кадӕр участвовать. Гъо, мӕнӕ нӕ гъӕуи хецау Артур Текати уомӕй дӕр Хуцау саразиуӕд, нӕ хестӕртӕ дӕр ӕрбамбурдӕнцӕ гъӕу. Ма ӕз мӕхуӕдӕг горӕти цӕрун, ахид фӕуун гъӕуи, фал цӕргӕ горӕти кӕун мӕхуӕдӕг ниццудтӕн, ма си футболӕй гъазтонцӕ, фал ма перерывчик ку адтӕй ӕма ес Тебойти Рустам, е бай тренер ма гимнастика преподавать кӕнуй гъӕуи. Ма ӕма цӕунцӕ минкъий биччеутӕ кизгуттӕ. Ма ӕз мӕхе цӕстӕй ке фӕйдтон, ма дууӕртӕмӕ кӕчи кизгӕ цӕуй, е уже дзӕбӕх результаттӕ ӕвдесуй хъӕбӕр ӕхцӕуӕн мин адтӕй ма уобӕл дӕр архайдзиан, цӕмӕй нӕ зӕрди нӕ хъаурӕ нӕ къохи цӕмӕй бафтуйа, цӕмӕй ӕндӕр видтӕбӕл дӕр скӕнӕн, цӕмӕй уотхӕн ӕма Ма йӕ зӕгъӕм цавӕртӕ? Един футбол, един вольный борьба. Ну, архайджани был, цӕмӕй Парахатдӕр чи у, ӕцӕгӕн уыдон, Али сувӕллон ка футболӕй арӕхсуй, ка борьбай арӕхсуй, ка ӕндӕр вид спорт арӕхсуй, ма цӕмӕй нӕ фӕсевӕд ма гъӕуй Алешки нӕ фӕсевӕд еу минкъий разносторонний дӕр куд уонцӕ, ма алке ка футболи хе нӕ бавдесуй, фал си вольный борьбай ба ести рауайдзӕй зӕгъӕ, цӕмӕй адӕн сувӕллӕнтӕ сӕхе ссеронцӕ царди медӕги. Еубал архайджан. Сывӕллон уӕлахиздзау куы свӕййы, уӕд ноджы тынгдӕр тырны ерыстӕм, нӕ ноджы бӕрзонддӕр къӕпхӕнтӕм схизынмӕ. Ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, алы спортсмены дӕр уды хъӕды ӕвӕрд ис. Сымахмӕ та мӕм ахӕм фарста ис. Сымах стут турнир аразджытӕ ӕмӕ йӕ куыд зонын, афтӕмӕй кӕмдӕр спонсоры ӕххуыстӕ ракодтат, кӕмдӕр фӕкастыстут. Ӕмӕ сывӕллон грамотӕйы уӕлдай ма истӕмӕй куы барӕвдауай, уӕд ноджы разӕнгарддӕрӕй архайы спорты. Ӕмӕ уӕм куыд кӕсы, хъӕуы рӕзгӕ фӕлтӕры спортивон хъомыладӕн ӕхца ӕвӕрын? Инвестицитӕ кӕй хонынц ныртӕккӕ, уый? Паддзахад дӕр архайы ууыл, фӕлӕ ма йӕ бон кӕмӕн у, уыдон ноджы фылдӕр куы дӕттиккой, уӕд ноджы фылдӕр кӕстӕртӕ нӕ архаиккой спортӕй? Уой е растӕй гъӕуй, фал ӕнорман ӕвӕджи турнирмӕ гӕсгӕ уӕхӕн устур дессаг ӕхцай фӕрӕзнитӕ нӕ ба срасход кодтан. Фулдӕр нӕ фӕндадтӕй, зӕрдӕй ке бакустан, фулдӕри бӕрӕгбон уомӕй барӕсугъдӕй. Уотӕ ма ке зӕгъӕт мӕнӕ дессаг ӕхцатӕ ракалдтан. Мах дӕр уӕхӕн дессаг ӕхцати хецӕуттӕ нӕмайӕн. Чи минкъий ес, уой ба зӕрдӕй равардта, ма ечи гъуддаг ба рацудӕй хъӕбӕр рӕсугъд. Фулдӕр сӕ гъӕуй разӕнгард кӕнун. Ӕхцай хӕццӕ ма сӕ гъӕуй манусагут организаторские способности. Фӕссӕраз, фӕразӕй еу минкъий фӕллоу ма сӕ фӕгьӕйд кӕнӕ. Кедӕр бон ечи гъуддаг кӕмӕндӕр хуӕздӕр ӕнтӕсуй. Кӕмӕндӕр ӕндӕр гъуддаг сӕ хӕццӕ сувӕллӕнтти хӕццӕ хуӕздӕр иннӕ гъуддаг хуӕздӕр ӕнтӕсуй. Фал кӕрӕдзей хӕццӕ кӕрӕдзей фарсмӕ ку фӕллӕууӕн, та еумӕ гъуддаг ба хъӕбӕр рӕсугъд результат радтой. Мӕнӕ ке фӕйдта нӕхуӕдтӕ е. Ацы хатт уӕ турниры цал командӕ архайдта? Ӕхсӕз команде сприглашать кодтан. Мӕмӕ гӕсгӕ ӕппӕтӕй егъаудӕр ерыстӕ уыдысты. Кӕй арӕзтат уыдонӕй? О, фӕстаг финал кӕй фӕххонунцӕ, хъӕбӕр сотгъаст равдистонцӕ. Ма ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ сӕхе хъӕбӕр сугъд рахаттонцӕ. Мах дӕр куд болельщиктӕ, бачийнӕ кодтонцӕ, ӕгас им дӕр равардтонцӕ рӕсугъд бӕрӕгбон. Бафтаудзӕн ма мӕнӕ кӕчи сувӕллӕнттӕн скодтан грамотитӕ, ӕхцай, уонӕбӕл дӕр хъӕбӕр фӕччийнӕ кодтонцӕ, хъӕбӕр. Минкъий ма ибӕл дӕр кӕд гӕнӕн еут ма бафтаудзӕн. Басанимадтонцӕ еу мӕхуӕдӕг мӕ тургъи биччиуотӕ рамбурд кодтон сувӕллӕнттӕ. Ма сумах ба хера представлять, как, как Владикавказ. Их представили как Владикавказ. Сувӕллӕнттӕ тасӕй ӕртиндӕс анзи уӕнгӕ. Ма сӕбӕл Алешки номӕй дӕр фондз минишин равардта, грамота, ма и грамота бахатир кӕнӕнтӕ газдӕр мӕ хестӕр биччеу къах. Ауӕраги сӕртӕбӕл равардта ма горӕти уӕнгӕ кӕми ниссадздзӕн, уобӕл сагъӕс кодта. Фондз мини ба сӕ конверт райгон кодтонцӕ ӕвӕджи раходуни уӕнгӕ. Айӕй ма уже сӕумӕ шаурматӕмӕ часбол райгъал бонӕй бадзубанди кодтонцӕ, группа ракодтонцӕ сӕхецӕн, ма сӕбӕл руадӕй по 300 с чем-то рублей. Уже шаурма банимадтонцӕ, фӕццудӕнцӕ, балхӕдтонцӕ, тургъӕмӕ рбацудӕнцӕ. Ме уӕддӕр сӕ зӕрдыл бадардзысты, мах уым архайдтам. Эти эмоци ку фӕйдтон, Мӕхе банимадтон, что мӕ цард чидӕр минкъий гъуддаг рауадӕй, е мӕнӕн ӕй ну, хъӕбӕр устур гъуддаг. Ке фӕйдтон хъӕбӕр. Ервон фидӕнмӕ та цавӕр нысантӕ ис, Олег? Ацы аз ма уыдзӕн турнир ӕви нал ахӕсдзысты? Нӕ зӕрди ес, нур уоми ку адтан, уӕд и турнир еутӕ игъӕлдзӕг рауадӕй ма хестӕр фӕсевӕдӕй си ка адтӕй, етӕ вӕди кӕстӕртӕмӕ ӕрхецӕ кодтонцӕ ма дан, гьӕйдӕ мах дӕр дан. Взрослый турнир. Взрослый турнир ма дан, гъо, банимаем, что мӕнӕ хачи адӕймаги номбӕл ма дан ма взрослый турнир скӕнӕн. Беретӕ ма сӕ усхъӕ загътонцӕ бадарджан, ма дан взрослый турнир скӕнӕн. Нӕхе Иристони командитӕ Кӕсӕгӕй, ну, цӕмӕй се ӕндӕр республикитӕй дӕр уа командитӕ. Ма дзӕбӕх турнир скӕнӕн, цӕмӕй хестӕртӕ дӕр байгъӕлдзӕг кӕнонцӕ, йӕ карӕнтӕ ка адтӕй. Кӕдмӕ ӕмгъуд кӕнут? Нур ибӕл архайӕн, нӕ ниддӕргъвӕтин кӕнджан. Ба мӕмӕ ӕфтаун фӕндуй мӕнӕ организаторский гъуддӕгтӕбӕл. Е у нас ке, ке ном иссирдтон, это гъӕуи медӕги, е мӕнӕ Славик, Хизинте Тамик, Бузарти Артур, гьенур ке байронхтан, Федар Колойти, ой ба гаси разӕй уадӕй алли гъуддаги дӕр Хуцауи саразӕд. Ма ма ме нсувӕр дӕр Таймураз Баджитӕй Москвуй фӕууй, ТНТ телеканали косуй, е дӕр ӕй базудта, мӕмӕ дзурдта, хабаребӕл фӕччийнӕ кодта уӕхӕн турнир, ма дан Москвуй дан фӕндадтӕй ма уордӕмӕ бахаун, фал дан мин неци ма е дӕр ӕхе номӕй сӕгъдау кодта. Ома афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ Валеричы афтӕ тынг уарзтой адӕм ӕмӕ ныры онг дӕр йӕ номыл турнир ис, зӕгъгӕ, уӕд алкӕй дӕр фӕнды уым бацархайын. О, уый туххӕн ӕма адӕм уарзон адтӕй ходӕг. Уомӕн хестӕри хӕццӕ куд дзурдта, кӕстӕри хӕццӕ дӕр уотӕ дзурдта. Ма хестӕртӕ куд лӕдӕрдтӕнцӕ, кӕстӕртӕ уотӕ лӕдӕрдтӕнцӕ. Ма нуртӕккӕ фулдӕр нифс дӕттунцӕ кӕстӕртӕ, цӕмӕй искӕнӕн турнир, зӕгъгӕ, етӕ фулдӕр кӕстӕр фӕсевӕдӕн сӕ мач Хуцау сараза. Ӕмбарын ӕй, уый нырма районы ӕмвӕзадыл ерыстӕ уыдысты, нӕ? Фӕлӕ иугӕр афтӕ ӕнувыд стут спорты хуызтыл, бӕлвырдӕй та футболыл, иугӕр уӕ фӕнды Валерийы ном дарддӕр парахат кӕнын ӕмӕ кӕсӕгӕй ӕрбакӕнын уазджытӕн дӕр республикӕтӕй, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ турнир суа республикон? Еу минкъий курдиади хӕццӕ дӕр ӕвӕджи. Ачи дзубанди, ачи бон, айдагъи турнири туххӕн дӕр, фиццагдӕр турнири туххӕн, уомӕй рахезгӕй ба чи бӕрӕггӕнӕнтӕ се нӕхецӕн райстан. Ма нӕ фӕндуй, мӕнӕ уӕдӕ дӕхуӕдӕг загътай, фӕндуй нӕ куд республиканский турнир, куд детский республиканский турнир, кожаный мяч нӕмӕ ес. Очи гъуддӕгтӕ еу минкъий нӕхуӕдтӕ нӕма зонӕн, ма сӕмӕ нӕхе лӕмбунӕгдӕр бахатчан. Кожаный мяч дӕр ӕз ке раййафтон алешки хӕццӕ дӕр гъазтан, ӕнгӕрттан алешки хӕццӕ. Ма куд фӕууидӕ, дууӕртӕ хъаурӕгиндӕр гъӕуй раиртасиуонцӕ районмӕ, етӕ уже иннӕ республикитӕмӕ, фал кӕронмӕ райста Толскуни команда, Хӕзнидони, Лешкени ма полностью мӕнӕ куд фӕууй чемпионат России, высшая премьер-лига дӕр еутӕ куд участвовать кӕнунцӕ, выходнойти, скъолай дӕр сӕхе куд ма цох кӕнунцӕ, гъазун дӕр сӕ ӕгас анз сезон куд цӕуа, уой дӕр мӕ фӕндуй, мӕнӕ нӕ къуар кайӕн, оргкомитет ке хонӕн, мӕнӕ Олежка, Тамиктӕ, нӕ хӕццӕ ма берӕ бичеутӕ Сослантӕ, Хъасти ӕхуӕдӕг нур фӕдимӕ гъазуй Краснодар, ФК Краснодар, футбольный клуб Краснодар. Сӕ фарс егасдӕр дарунцӕ. Ма нӕ фӕндуй еубӕл хабар бакосун. Тамадати ке загътан, еу эдима нӕмӕ ес нӕхе гъӕуи командӕ фӕйдтан. Ма еу минкъий не успет кодта нур цудӕй чем этот Кубок Черного моря 2022. Ма си юностӕй берӕ командӕ участвовать кодтонцӕ. Ӕз ӕй нӕма зудтон. Ма рамадитӕ кодтон нур кӕцӕ мӕ бон нӕ бон еумӕйагӕй исуани фӕххонун, цӕмӕй сӕ эти каникулти ма куд успет кӕнонцӕ. Ечи командӕ дӕр, фӕссинун кӕнӕ море дӕр, гъазгӕ дӕр куд ракӕнонцӕ иннӕ команди хӕццӕ. Ма ненавиджи нур нӕмӕ уже фӕцӕнцӕ, радзурдтон организатортӕ Спартакки ка гъазта, уӕхӕн Чочитӕй Виталик, хъӕбӕр устур арфӕ син кӕнӕн организатортӕн именно ечи Кубок Черного моря ка вести кӕнуй. Фал мин загътонцӕ, фиццагидӕр каникултӕ ка уа фӕззӕги, уордӕмӕ хе бацӕттӕ кӕнтӕ. Машина лекки хӕцӕжни дӕр нидздзурдта, машин загътан, цӕттӕ кӕнтӕ командӕ, фӕззӕг сӕ ралассан на Кубок Черного моря. Ну, вот куд хундзӕй е чемпионат, уой нӕ зонун. Ну, фӕззӕг па фӕууй е чемпионат. Уордӕмӕ ба нӕхе цӕттӕ кӕнӕн. Ахъуыды кодтон, сымах районӕй цалдӕр лӕппуйы систы зындгонд футболисттӕ, нӕ? Уыимӕ ма уын ис бастдзинӕдтӕ дӕр раздӕры Спартак Аланиимӕ ӕмӕ зындгонд иннӕ хистӕр кары футболисттимӕ. Ӕмӕ ахъуыды кодтон, гӕнӕн ис ӕмӕ Ӕрӕфы районы фӕзына исты футболон скъола, сӕрдыгон уа, ӕнӕхъӕн афӕдз чи куса, ахӕм. Олег, ахӕм фӕндтӕ уӕм нӕй? Сымахмӕ хъусгӕ мӕм фӕзынд уыцы хъуыды. Фӕндтӕ ес фалбал. А, базыдтон ӕй уӕдӕ? Базыдта, базыдта. Архайгӕ был кӕндзӕн, куыдзон алчи махигӕнгӕ нӕй. Ечи гъуддагӕй нецӕ некӕмӕй бафсӕрми кӕнджан, али дуар дӕр бахуайджан манӕмӕ. Ка фӕккӕса, уӕхӕнттӕ дӕр ес, ка уарзуй. Стӕй ӕххуысгӕнджытӕй дӕр хъуаг не ййафут, нӕ? Мӕнӕ ӕххуысгӕнгутӕй ма минкъий зӕгъдзӕн, Хенурӕй разудтонцӕ, что чидӕр намерение на моей футболмӕ гӕсгӕ. Хъаратӕй мӕ бон зӕгъунӕй Руслан, Дюбуай хецау сразу радзурдта, кӕд уодзӕй, нур Москвамӕ тӕхун, мӕнӕ мӕхе номӕй ӕгъдау сӕ расилхаттан къозотӕн дӕртӕ. Алан нӕхе Хъаратӕй е дӕр малыш ке хонӕн, е дӕр сразу бадзурдта, чидӕр гъӕуа мин спорти уӕнгӕ. Любой, фар, любой хабари фарсмӕ дӕр любой хабари гъуддаги хӕццӕ уӕ фарсмӕ ӕрлӕудзӕн. Ес адӕн, ка балауа Удта ма мӕнӕ ке зӕгъетӕ, спортзал, хъӕбӕр устур стадион, стадион нӕ спортивный комплекс кӕнунцӕ Чколай. С этими, уӕхӕн темптӕй, что хъӕбӕр тагъд рацӕттӕ уодзӕй. Е дӕр тӕккӕ стадиони разӕй хъӕбӕр устур уодзӕй. Уоми дӕр фадат Уой дӕр ӕххуыс уодзӕн. Уой дӕр тынг хъӕбӕр устур анхос. Уоми рахезгӕй ба Хъамболтӕй ма рад Хӕзнидони. Хъӕбӕр рӕсугъд стадион. Зиннинӕй мӕнӕ куд минкъий хестӕрӕн ма уже имӕ кӕсун, ечи лаганавӕджи ӕ зӕрдӕ скъунуй. Уойбӕрцӕ уӕхӕн дессаг стадионбӕл гъазӕг нӕййе, ма е кӕнгӕй махӕй. Хестӕртӕ, удта мах ку не мбурд кӕнӕн кӕстӕртӕ, ку нӕ сӕ ласӕн, ба сӕ фӕрсӕ цӕмӕннӕ цотӕ? Ма нӕ ка фӕлласа уӕхӕн нӕййе. Устур гъуддӕгтӕ се нӕ гъӕуй уоми. Нуртӕкки алке хӕдзари дӕр дугай машинттӕ, фӕйнӕртӕ сувӕллони райстонцӕ, еу уже ӕхсӕз маши, ма ницудта ечи стадионтӕ ба Кӕмӕн ӕй уымӕ та сымах фӕкӕсдзыстут? Фӕкӕсдзыстӕм, ечи стадионтӕ ба махӕн конд ӕнцӕ. Гъенур ечи устур адӕм, Боллоти Таймураз, Марат Хъамболти, Фадзайти Арсен, кӕмӕн сӕ кӕнунцӕ, сувӕллӕнттӕ син искодтонцӕ. Ӕмӕ ӕппӕтӕй ӕхсызгондӕр цы у, уый зонут, фыццаджыдӕр сымахӕн бузныг, лӕппутимӕ кӕй кусут, спортыл сӕ кӕй ӕфтауут, уый тыххӕй. Уе мхъӕуккӕгты нӕмттӕ кӕй нӕ рох кӕнут ӕмӕ сӕ номыл рӕсугъд бӕрӕгбӕттӕ кӕй аразут. Турнир та рауади бӕрӕгбоны хуызӕн, нӕ? Фӕлӕ ма мын ӕхсызгон уый у, иугӕр абон ахӕм темӕтыл ныхас кодтам, уӕд уе ргом кӕстӕртӕм кӕй здахут. Ӕмӕ фылдӕр уыдоны кӕй архайут раст фӕндагыл сӕвӕрын, ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ спорт, аивадмӕ ма цавӕрдӕр фӕзындтӕй хуыздӕр хъомылгӕнджытӕ нӕй. Уотӕ. Нӕ программӕйы райдиан дӕр ӕй куы загътон, ӕнгомдзинад, лымӕндзинад, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс, бахъуаджы рӕстӕг дӕ фарсмӕ ӕрбалӕууын, мӕнмӕ гӕсгӕ, спортӕй хуыздӕр уыцы миниуджытӕ никуы рабӕрӕг вӕййынц. Ӕмӕ сымах кӕстӕрты ууыл кӕй ахуыр кӕнут, уый дӕр хъомылад у, уый тыххӕй уын бузныг ӕмӕ уӕ къухы бирӕ бафтӕнт. Бузныг, абон нӕ уазджытӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй. Хъӕбӕр уин арфӕ кӕнӕн, еу минкъий ма мӕ зӕгъун фӕндуй, ахон Эдимӕ фиццаг хатт ӕрбахаудтан. Мӕнӕ ка фегъустайтӕ нӕбал анекдоттӕ ма рахӕлӕф кӕнӕнтӕ ракӕнунмӕ. Дзорунмӕ дӕр уӕхӕн дӕсни нӕн. Ӕрмӕстдӕр хӕрзцыбырӕй, Вячеслав. Уӕхӕн дӕсни нӕн, фал уӕ передачӕн хъӕбӕр устур арфӕ кӕнӕн. Енур имӕ ӕз хӕдзари хестӕртӕй мӕ мадӕ хъӕбӕр фӕккӕсуй, ку райгъал уӕддӕр ӕй бакӕнуй, уже хуссунмӕ ку фӕццӕттӕ кӕнуй, хеудӕй рафтауй. Ма ин хъӕбӕр устур арфӕ кӕнун. Бузныг, махӕн дӕр уый дыууӕ хатты ӕхсызгондӕр у фехъусын, уымӕн ӕмӕ нӕ куысты фӕзындтӕй уый у. Мах дӕр та кусӕм рӕзгӕ фӕлтӕр ӕмӕ кӕстӕрты хъомыладыл. Йемӕ иумӕйаг тыхтӕй, ӕвӕццӕгӕн, хорз хъуыддӕгтӕ рауайдзысты. Бузныг уӕ арфӕтӕй. О, нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕз уал уын зӕгъын хӕрзизӕр. Фембӕлдзыстӕм радон дыццӕджы. Нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.